Sitozibula nkanda nzambi twatala mu nkanda wa Loma. Loma mukapu kya nsambanu sitoyandikila mu nzila ya ntete nateye kumiye ya Loma mukapu kya nsambanu nzila ya ntete nateye kumiye ya sitotanga munkumbwa seye mwana yetata mwana velela. Muna nkito vove sitwa sikila mu masumu mpasi nlemvu anieke kabwako betu tofuila masumu bwetu na vumu na mumaudi yake kadika luzeikwe vobuna twena tobotu kwa mukristo Yesu tobotu kwa mumfuilu ani ikuma twazikwa yeyandi mumbotokolo mumfuilu pasi bonso wafurukuswa Kristo mubafwa munkembwa se bona tufutidiata munkadulu ya mona ya moyo kadi votwa bundana yeyandi mukifwanu kya mfuilu andi sitobokala mpe mukifwanu kya mfulukulo andi kadi tuzeijadi voweto muntu wankulu wakomwa yeyandi vakulunsi pasi nitu ya masumu ya fukuswa katuli vutuka kala nangame masumu diaka kadi wafwa wakutulwa mu masumu kansi votofwa ye Kristo tulekele minu fositu kala moyo yeyandi pe butuze ivo Kristo ukafulukuswa mubafwa kana vutuka fwako lufwa kalulendi vutuka kunyalako kadi lufwa lukafuila wafuila lo masumu kya makulu kansi moyo ukena kwa nzambi keni nau bonso bobo lufuti kukibanzi la mpe volafuila masumu kansi kwa nzambi lweni na moyo mu Kristo Yesu ikuma kaluyambulandi masumu mayala muzinitu zenu za mfuilu ko kaludi tumamana nzinu nuza kalu yekulandi biela bieno bonso lwazu bikondo lulunungu kwa masumu ko kansi lukukiyekula kwa nzambi bonso bamoyo bavukuswa mubafwa yebiela bieno bonso lwazu ya lunungu kwa nzambi kadi masumu kamana kuluyalako kadi kalwena kunti ansikuko kansi kunti anlem muzola kwa seye mwana itata mwanda velela. Amen. Sitotanga siku 10 ya nzambi yamekavana kwa kaka mosi siku wandete kukala ndiye nzambi sankaka yemonoko siku wanzole kufuka manandi kitekiko kakifwani kyalekwa kena musulu volekwa kena vava ntotoko siku wantatu kusadilani kumbwa nzambi aku munkatuko siku wanya banzi la lumbu kya lumingu mpasu wakeba kyo kya nlongo siku wantanu vumi na saku yengudiaku pasi wazinga lumbu bya bingi munsina kuvana yako nzambi yako siku wansambanu kuvonda ndiko siku wansambodya kuyanga ndiko siku wanana kulabula ndiko siku wavwa kutani kimbangi kya lumbunu umfinangani akuko siku wa 10 kuzina ndi moyo munzo amfinangani akuko fumweto Yesu Kristo ukaiza wasiamisa nsiku 10 myomyo mumambo mole mamanene diantete zola mfumu nzambi muntima kwa wonsono mumwela kwa wonsono mudela dia kudia wonsono dianzole zola mfinangani aku bonso kukizolilanga ngeye kibeni sitotanga nsiku 10 emyole
myadibundu siku wantete zitisa luyalu lwansi kadika vena luyalu ko lwalembituka kwa nzana siku wanzole kala zola ko babonsono kani mkutu ntantu ako siku wantatu kunwe fumu ovodiambako siku wanja kunwe malavu mankolo vokolo ako siku wantanu kukiniko vokonda tala makinu siku wansambanu kuleiki mwasiko yekuyobila mwasiko siku wansambodya kulendi zonza ovonwana ye muntu ko siku wanana kulendi salila minkisiko siku wavwa fwete futanga mphaku aluyalu lwansi siku wa 10 kulundela limpangi yaku nganzi za lumbu kya mvimbako siku wa 10 yemosi zola tambudela mbizaku zina vengi siku wa 10 yezole kulendi diangube wavata foya nsitu vonkewa vonkimako muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela amen. Muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela nzambi uwena nkwa luzolo nkwa nlemvo ani usikilanga munthangu yika imani twena yesi mphangi zeto batukili kuna Kinshasa bobo benavo asidi rate mutambuka kuna Kinshasa kansu munkenda yezola betata mwanda velela bokele mphangi zeto zozukunkamba mphasivo bisa batambukila kuku idina sitwatanga nkhumbu sabamphangi zeto bobo balwekidesha mu Yerusalemi yetwena yemphangi zole zikunda nga yeto mumukati kwa Yerusalemi tubokele Papa Nsimba Jean-Claude pasi wa vyoka vena batata pasteur Papa Udineya Tef Papa Udineya Tef Papa Mukula Martorel Papa Mukula Martorel Papa Mulumbi Grace Papa Kalonda Joel Papa Kabala Serge Mama Mwilu Bibi Papa Michi Loisi Michel Papa Christian Kiweme Kosaba Papa Kinguya Moïse Papa Diangenda Maza Joseph Papa Wabui Lila Munianga Patrick Papa Munene Ndaka Freddy Papa Mavuvu Mabela Maker et Papa Asumbe Junior bonsu mututelevo twena yemphangi zole za kunkamba Papa Ndala Bienvenu ye Papa Lubeso pasilo vyoka kuntwana batata pasteur ye vutuka kwa yani tata yavolele masumu kuzulu ye valuselu wako kifwene lyakabikwa mwana kuko umphanga bonso umosi mubisali lyako sedia vova kwa nanga myani tuana mvuatu uluti di munthoko lumvuikao lumvana kimphambu mukoko kwandi yensambatu mumalu mani lutwana mwana ngombe wavuluka luvonda wotwadya twayangalala
kali mwana miwau wafwa wakedi kansi uvukili lyaka wavila kansi tinusema uti mukayengele munlevo yezola biutusongele mulumbu kya unu nlevo akumonekene kwa yeku kansi bumapambu kili moyo bizili bisikukivutula kwa ngese ya mvangi bika wasyamisa lukuikululwa tsambo yelusaku munu tulombele byabayadila musola kwa ngeli yetu se mwana yetata mwanda velela. Amen. Batata ye mama beno ibana banzo siku bya bundu dieto beno kaluna banzensako bundu diyanga tukaisa mpangi zeto musola kwa se mwana yetata mwanda velela munkumbwa se ye mwana yetata mwanda velela batata pastor lutelemesa mpangi zeto faki bonso butu kotelenge ibona petu faikidi tufutu lifunda na matondo lutabuku tuvangela mubisidi kuntwala musola kwa seye mwana yetata mwanda velela. Amen. Tufokole musola kwa seye mwana yetata mwanda velela. Amen.